Pesoal, dja nu sa ta bai pa simanas ku prublémas di distribuison di eletrisidadi i kada vês ki algen bai pa tilivizon es ta da un diskulpa diferenti, u ki ka ta pasa-nu ninhun siguransa ô ninhun tipu di konfiansa. Ami partikularmenti N ka ta kridita na ninhun babozera asin, pamodi é babozera ki es sa ta papia la. I pior, kel povu li ki dja bira ta kustuma ku kuza, ta akomoda, i kel povu li, a el é, el é ma un planta, el é un vejetal. Es sta la ta spera kel pingu d'agu, ta spera ma tera sta dretu, ta spera kel raiu solar. É so kel-la ki povu ta fika ta spera. Ta spera! I kes thugs di fatu i gravata, kes thugs ofisial, pamodi kes otu thug es é ka ofisial, kes thug ofisial, kes thugs dokumentadus ki N sa ta fala di pulítiku, es ta parse na bu kaza di xis anu en xis anu ta mendiga bu votu i ta kunpra bu votu ku un garafa grogu, un verginha, un simentu o kualker iluzon, aforramentu, kualker otu otu kuzinha, i vida ta kontinua kela mema merda. Nhos diskulpa-m N sa ta fala palavron ma, pesoal, e kela sta un merda! Sta un merda! Nu ten un un primeru ministru ki a el, el e un puppet! El é, el é un puppet. Nhos ba panha traduson di kuzê ki é un puppet. N ka sa ta ben nen, nen splika li txeu. Nu ten un primeru ministru ki ta parse na tilivizon sô na óra di da publisidadi pa se kabésa. Oh, dja nu resebe tal kuza, dja nu resebe tal kuza, nu ta ben faze. Nada ka ta fazedu. Men, foi prisizu un katastrofi natural i un preson jiganti riba bu kosta, Primeru Ministru, pa bu da gentis un kaza ki já divia ser des. Abo é mau, men. Bu ten ki ser mau nisu, bu ten ki ser un algen sen korason. I pulítikus, sima brazilerus ta fla, é senpri ku mon na bolsu, má na bolsu di algen. É nos dinheru ki nu ka ten. Trosa, trosa. Nu ten un, un, un rua xeiu di lixu. Nu ten un rua xeiu di lixu, lixus avontadi dentu di praia. Nu ten lixu ki si nu tivesse algun meiu di resiklajen, algun manera di faze kel lixu bira luxu, Kabu Verdi ta enrikiseba so ku lixu. Pamodi nos prizidenti di kamara tanbe é más un algen abuzadu, men. Ei, ami é ka ninhun partidu, ka nhos ben spera ma mi N ta ben lanbi botas di algen. Úniku algen ki sa ta ben elojia oji nes kuzas li, di tudu es ki nunka N disepsiona ku se trabadju i ki nunka bu ka ta odja nen mpd nen psv ta kritika-l, mesmu el sendu di mpd bu ka ta odja nen psv ta kritika-l txeu, é Gugas Veiga, ki é un algen top. El é úniku pulítiku ki sta na lugar sértu. I nu tene ruas xeiu di lixu, nu tene esgotu a séu abértu pa tudu parti. Pesoal, kel-li é ka kaminhu ses trabadju, é ka kaminhu ses kaza, pur isu es ka ta fucking inporta. Es ka ta inporta. Es ta roda na karons ku siguransas. Es es ta vive un vida di luxu. Es ta vive un vida di luxu, luxu, luxu. Un di kes pekadu kapital é dia-dia di kualker pulítiku ki ta sta na situason di puder. Pamodi ten otus ki é balda. Enfin. Ma es ta vive luxúria. Es ta vive fartura. Ma ok. Gosi li, lus ta bai. Kes otu thugs di Iletra, Edek, nhos da-l nomi ki nhos kizer, é so un truki. É é leti podri na frasku diferenti, ku marka diferenti, ma e ta kontinua ta ser leti podri. Lus ta bai gosi li. Famílias ku kuzas na jilera ta straga, inprezas ta perde txeu dinheru. Ruas di noti na getus, lus ta bai di noti na getu, u ki ta fazi aumentu di kasu bodi. Ok, kuzé mas ki nhos kre? Nhos kre pa gentis kumesa ta mata kunpanheru? Nau, pesoal! Ma é kela ki nhos kre, o nau? Kes thugs es ta parse, thugs ofisial. Thugs ofisial pamodi kes di rua é ka ofisial, thugs ofisial kes thugs di parlamentu, kes thugs di pulítika. Aes, es ta parse só na ténpu di kanpanha, es ta kunpra bu votu ku un garafinha di grogu. I pa ka fla ma é mintira pamodi dja N odja ta kontise. Ami é fidju di militanti, dja N odja kuzê ki mpd ku psv ta faze na na Palmareju, na na Txadinha, dja N odja kuzê ki es ta faze na Traxapéu, kuzê ki es ta faze na Kazalata, kuzê ki es ta faze na Marrókus. Kuzê ki es ta faze na Jamaika dja N odja tudu isu. Dja N odja tudu isu i pa ka fla ma é mintira. I un otu kuza, pesoal, mandadu 10 milhon di dóla ô euru pa Kabu Verdi. Kel dinheru ta ben sirvi pa kanpanha di Ulisses na 2026. Kel dinheru ta ben sirvi pa kanpanha di mpd na 2026 pa pa kandidata ô rikandidata a primeru-ministru. Kel dinheru é pa kila ki sa ba sirvi. Nu ten senpri skandalus ta parse na nomi di pulitiku. É PICV ki ta bende txon di terenu di di Babilónia i mpd ta fla ma kel kau é di guvernu. É é mpd ka ta faze nada, mpd ka ta faze porkaria nenhuma na na Kabu Verdi komu guvernu. Es ta fika xintadu sô déntu di ses karu ku péli di ku i ku stofu di di péli disu i más akilu, ku ses siguransas i más akilu. I abo, balda, abo, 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 balda. N sa ta fala di populason. Balda. Pamodi, abo, prósimu anu, bu ta bisti ses ropa i bu ta kóre, bu ta manda kel otu bu irmon ki sta na brónka, ki sta ta sufri má bo, na mô di partidu, bu ta manda-l bóka bakan, ki ta manda nha partidu, eh, eh. I bu ta kontinua na mesma merda di senpri pamodi abo é un ratu di sistema. Abo é so mas un pesa. I akredita, i abo sendu un ratu o un pesa di sistema kuse ki ta kontise? Bu ka ta funsiona dretu, abo é subistituidu. Abo é diskartavel. Abo é un diskartavel. Gosi li, bu ta orientadu bu dinherinhu, bu 1500 skudu, 1000 skudu pa dia pa fika ta kóre di un ladu pa kel otu i bu ta skese ma dipôs di kanpanha, ma kel dinheru, ma kel tornera ta fitxa i abo baldamenti ta volta pa bu vida balda novamenti enkuantu ki es Muitu dinheru, muitu dinheru, ta kunpra asons na kaixa, ta, ta, ta invisti, ta apruveita di ses status pa, pa tra vantajen na otus business ki es, ki es ta raspidenti. Es ta apruveita di ses status gosi li pa viajens internasionais. Es ta apruveita di, di, di ses uh, status gosi li pa ten un vida boa dentu di mesmu país nundi ki abo bu ta sa ta fronta. Na mesmu zona ki bo ta mora un prizidenti di kamara ki ta vivi midjor ki bo. Na mesmu sidadi ki bo, ta mora Prizidenti di Kamara, Prizidenti da Repúblika, Primeru Ministru i várius otus pulítikus ki ten un saláriu 15, 20, 30 bês más txeu ki di bo. I alén disu, tirandu gastus ke saláriu ki es es ten, izisti gastu na ses bolha ki é ku siguransa, ku karus, ku konbustível, ku vida boa ki isu nen ka ta sta inkluídu dentu di kel saláriu. U ki ta faze ses saláriu ser 40, 50 bês más txeu ki di bo. I abo é un balda, bu ta kóre se tras novamenti na prósimu kanpanha. Bu ta géra ku bu irmon prósima vês na prósimu kanpanha di novu. Bu vida ka ta mante kel mê. Bu vida alvês até pode piora. Má bo, bu ta xinti kontenti, ka pamodi bu vida sta si, má pamodi tanbê di kel otu, di kel otu bu irmon ki ta sta na kel otu partidu, tanbê se vida ka, ka, ka avansa. Abo, basta ma bu irmon, kel grandi masa ki é tudu bu irmon, ka evolui, bu ta xinti ma vida ka piora. Stúpidu isu. Nu ten jovens jerason Z ki é kriansas inkonsekuentis na Nepal ki, ok, es izajera na sertus pontus, izajera gravimenti na sertus pontus ki mi N ka ta konpaktua ku isu, ma es faze más ki abo. Gósi li, N ta ben fika ta resebe mensajens, JP, bu ten ki fala disu, bu ten ki fala dakilu. Má, ei! I si N txoma-u? Pa N pô-u li sin na nha ladu pa N pa N liga kamera pa N pô-u ta fala disu. Bu ten korajen? Ô bo é más un ki é mó nha mai ô nha pai ô kualker konhesidu di meu ki ta fla, Kudadu pamodi es ta vinga. Man, odja, ki safoda, dexa-s vinga, dexa-s vinga, dexa-s vinga, dexa-s vinga nton. Pamodi, se pa N fika nun vida afrontadu si, Kaladu, N ta prifiri sta frontadu ta géra, yo. N ta prifiri sta frontadu ta géra, pa N ka fika só más un vejetal sima grandi parti di kabuverdianus. Ah, nu ten un paicv dizistruturadu internamenti, undi ki kuandu foi pa ten un konpitison pa sabedu ken ki é prizidenti di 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 kel partidu, Es mé, es digladia entri es, es mé, es vaza informason difamador kontra kunpanheru. Paicv mé invisti ta kai ku paicv. Ma ka ta fika pa la. Nu ten un mpd ki na nha pontu di vista, na nha análisi N ta fla si, Hum, Abraon kris kandidata pa ser prizidenti di Kamara. Ma mpd ka mutu apoia-l, tantu ki mpd ka apoia-l di serta forma ki Abron toma uma porrada i pulitiku na na dizembru ki pasa. Ma pamodi? Pamodi es me es ten un gera internu entri es undi ki es fla, Ami N kre rikandidata I si ami N N tene Abraon Vicente komu prizidenti di Kamara, e ta kre e ta kre luta pa e ser prizidenti di mpd tanbe, i la dja e mas konplikadu, nton e midjor e ka bai desdi gosi, ami N ta konsigi da pasus pa N ser primeru, pa N kontinua ta ser primeru ministru. Undi ki mpd ten gera internu ki ses vida e un e un kuza, e un filmi di amor i odiu kon grandi. Undi ki nu ten idiotas na lugaris di pesoas ki divia trazeba ideias di verdadi. N ka sa fla tudu, pamodi sima dja N fla, N ten, N ten, N ten txeu ruspetu pa un ô otu dentu di kada partidu. Mi é fidju di militantis di paicv i a es, es é totalmenti kontra mi N sta li ta fala isu. Pa dos razon, pamodi es sai ma N ta fala mal kontra ses partidu i es sabe ma ma ses partidu i kualker otu partidu ta kre ben ataka ku kes militontus, ku kes mpd i picv di faxada ki ta fika so na facebook ta manda kunpanheru boka, bu ta djobe ses vida, ses vida é un bosta. Ses vida é un bosta. Bu ta entra dentu di ses kaza bu ta fla-l, Men! Bu divia tinha fotu di bu familia unidu li, ma no, kuza ki bu ten, bu ten un kartaz di mpd o picv koladu la na kel paredi la. Nhos ta diskulpa-m, N sta xatiadu, ma pamodi ki N traze ideia di guvernu, mpd i picv nes kuza li? Pamodi Iletra, ken ki ta manda na Iletra? É Iletra ki ta manda na se kabesa? Nau, é guvernu. Un guvernu totalmenti disgovernadu. Un guvernu ki sa ta djunta dinheru pa invisti na prósimu kanpanha. I un opozison totalmenti inkapasitadu pa opoi, ki a es tanbe sta na ses spidenti pa es faze ses kanpanha. Na undi ki bu ta anda na kualker rua, ki é ka ruas prinsipal, ruas di kopu leti, bu ta atxa kuzas di konpu. I na undi ki es ta bende kuatu en kuantu anu, es ta poi un pedra. Es ta poi un pedra. Es ta volta kuatu anu dipôs pa es poi kel otu pedra. I abo bu ta difende-s ku unhas i denti. N ka sta fla-u pa bu dexa di ser mpd ô picv. Pamodi, na verdadi, é sô kes dôs la ki ten. Kes otu tudu é fantuxada, kes otu ka izisti. Kes otu sta la sô pamodi é un país dimokrátiku. Sô ke la, nunka es ka ta ganha nada na Kabu Verdi. Nton bu ten kes dôs li. Pensa dretu na óra vota, mondengue. Pensa dretu na óra vota. Faze-s intende ma si es da un dislizi, ma bo mo ka ta skese, mesmu ki pasa kuatanu. Pamodi dja izisti kel ideia li ma nu ta kumesa trabadja la na triseru, final di triseru anu, pamodi povu ta lenbra so di kes ultimus kuzas ki kontise. Mostra-s ma bu ten un memória grandi, di mésmu manera ki bu ta fla si, Kredu, bu ta lenbra kantu ki Sporting ganha kanpion na na inísius di anus 2000? Ô, bu ta lenbra disu? Bu ka ta lenbra ma partidu faze-u sô mérda duranti munti ténpu? Nhos ta diskulpa-m, pesoal. Nhos ta diskulpa-m, N sta uma xatiadu. Iletra ta brinka ku nos tudu santu dia. I abo na bu kaza dja bu akustuma. Mpd i PICV ta brinka ku nos tudu santu dia. Bu rua ta txera fedi pamodi ten esgotu a seu abertu. Bu rua ta txera fedi pamodi ten lixu a vontadi. Bu rua ta sta ku duensa na ar pamodi esgotu a seu abertu i lixu a vontadi i txuba ta ben. Gósi li, bu rua ten prublémas ki podia ser rizolvidu na un simana, na dôs dia. Má nau, ka ta rizolvedu, pamodi el ta ben rizolvedu la na ténpu kanpanha, istu é, si kel-la sta ser un asuntu en alta, pamodi si ka for un asuntu en alta, el ta pasa. Nu ten várius kuzas ta kontise dentu di Praia tudu dia ki partidus, ki Prizidenti di Kâmara podia staba ta labanta la di se zona di konfortu i ba trabadja, ki nu ten Primeru Ministru ki podia fazeba algun kuza, ki nu ten un Prizidenti da Repúblika ki divia sta ta kontrola, Ei rapá, nhos faze algun kuza! Ka sta ta faze shit! I pior, ami é fan di kel Prizidenti da Repúblika até oji! Até oji, ma uai! Ami é ka un algen saudozista ki ta vive sô di pasadu i di kuzas ki algen faze na pasadu. Sima dja N fla, midjór algen i na kumunika ki ta kumunika di un até últimu kabuverdianu é Francisco, ma el ta da-l na kriolu i tudu tudu algen ta intende kriolu. Midjór prizidenti di Kánmara ki Kabu Verdi dja tevi é Ulisses i nunka ka ta ten otu algen mó el si nu kontinua na kel manera li. Presidente top ma José Maria Neves man yo that nigga fazi barrage ki pa mas ki tem pros e contras mi nta atxa ma é uma mais valia pa nos você entende nton ma kela é tudo é passado e nhos trabadju gosi li man e nhos trabadju gosi li. Oh, algun, algun tenpu atras, un pulítiku fala pa un amigu di meu ki ta sta envolvidu pa pulítiku, No, JP é intilijenti, má el é violentu, el é. Má bo é violénsia ki bu ta intende, ó stúpidu, ó balda. Abo é violénsia ki bu ta intende. Bu ta uza di violénsia pa bu ganha votu. Pamodi? Bu ta ganha votu ku forsa bruta. Toma kel dinheru li bu da-m votu. É kel-la ki bu ta faze. I nhos sa ta kre ben fla-m ma ka izisti kónpra di votu déntu di sidadi? Nhos sa ta kre ben fla-m ma ka ta izisti mpd ku picv ta roda déntu di zónas ta fla si, Odja, N tene kel dinheru li, N ta da-u el si bu konsigi un másimu di pasapórti i bilheti di identidadi di algen ki pode vota ki dja se ma é di partidu di opozison. Nhos sa ta fla-m ma kel-la ka izisti? Nhos sa ta fla-m ma ka izisti pesoas influentis dentu di zona ki ta pagadu? Nhos sa ta fla-m ma mi nunka N odja algen ta toma dinheru pa ba vota i pa djunta pa panha se karu pa fika ta roda di zona a zona ta pui algen ta ba vota? Nhos sa fla-m ma kela ka izisti? Sta na trosa ku algen. Nhos sta na trosa ku algen. Kuza básiku, un país di dezenvolvimentu mérdiu altu, pamodi kel-li é ka médiu altu, pesoal. Lus ta bai tudu dia. Modi ki é dezenvolvimentu médiu altu? Ten pesoas na nível muitu abaxu da linha di pobreza. Modi ki é dezenvolvimentu médiu altu? Ten Porra. Ten, ten algen ki ta vive na linha di pobreza ki é el. E ta vive nun realidadi ku ta fla-l si, Broda, yo, bu ka sa ta konsigi akonpanha nada ki sa ta kontise na kel otu zona, imajina na país interu. Nu tene pesoas tapadu. Nu tene pesoas tapadu. Nu ten karu lixus ki foi terserizadu, kes kuza di koleta di lixu ki fika un bosta, kel ki sta la gosi, el é un bosta. Nu tene pesoas ta lukra riba di pobri i pobri ka ta ganha nada ku isu. Pulítikus, mpd i paicv ten stadu ta lukra riba di pobri i pobri ka sa ta ganha nada ku isu. Nada ku isu. Ses ses krimis ka ta bai nen tribunal. I si bai ta txiga ta dispistadu. Pesual, N ta fika pa li pa N ka papia mas. Enfin. Abrasu la.